Pan fi'n cael job fel trainee nanny yn yr hippo air, y nursery posh yma yn Caerdydd, mae Darren yn mynd â fi I Pizza Hut ar Queen Street, prynu massive pizza I fi, a all you can eat ice cream. A fi literally yn teimlo fel Beyoncé. Different story o bore fi'n dechrau'r job cofio, palms fi'n sweato, calon fi'n mynd. Ond fi'n gwneud e. A fi actually'n really hoffi e, brain fi'n teimlo'n buzzy a popeth, a mae Peggy sydd bia hippo wire yn like hollol lush. Mae un o'r mamau Cerys yn gofyn I fi edrych ar ôl merchu begw hyd yn oed cyn ar ôl am ei thrimfa. A fi mor chuff bod hi wedi dewis fi o'r aunties I gyd. Wythnosau cyntaf fi yn y lle yna o amser gorau fy bywyd. Mae Darren yn dechrau sortio hunain y mas hefyd. Wedyn, mae mam fe'n marw. A fi literally'n gweld sola newid lliw o flaen fi. Mam fe sydd wedi rhoi'r holl second chances I fe. Y menyn oedd cymryd mewn ar ôl fe dod mas o'r carchar. A mae bywyd e'n literally cwympo I pieces. Un bore fi'n casglu begw o tŷ hi, a mae Cerys yn edrych yn ffynnu arno fi. Os na wynt rhywbeth ar dy siaced di? A fi fel, na. Ond fi'n gwybod yn iawn beth yw e, weed Darren. Fi mor grac gallai fi punch off ffenest y car. Ond fi ddim yn. Fi just yn preso play ar y Cwmri dy Rosyn CD, drawn o fi hunan yn songs y dau dinas sy'n canu o'r gogledd. Amser cinio, mae ffrind fi Eric yn dod I gweld fi. Dweud I fi bod Darren lawr Fairwater Police Station. Fi'n textio Cerys I dweud, fi mor sori, ond fi methu casglu begw heno. Mae Darren yn dod mas. Dweud mae gyd am brawdau, apparently. A ni'n mynd nôl ar y bus ab dweud dim. Y noson hwnna, fi'n cael 2 missed phone call a 1 text message. Achos fi wedi gadael gwaith ar gwneud y trefniadau cywir, jyst gyda Peggy ddim dewis yn gofyn I fi aros bant o'r gwaith. A wedyn, as if bod ddim digon o mes ar plat fi, mae Cerys, mam Begw yn textio fi, yn dweud oedd hi'n siomedig fi wedi cancel am o'r last minute a bod contract fi'n mynd I dod I ben. Fi'n fuming. A mae mam yn livid hefyd, dweud bod fi'n stupid I redeg round am Darren. Truth be told, mam yn iawn am Darren. Mae problems yn dilyn pob man. Y diwrnod wedyn, mae Darren yn gweld bod fi'n upset, so mae'n mynd â fi mas am fresh air. Gofyn beth sy'n bod. A fi jyst yn dweud I mae popeth drosodd. Ni eisiau pethau gwahanol. Next thing, mae off fel bolt o lightning. Darren, fi'n gweiddi. Darren, please! Mae Karen troi drosto 5 gwaith. Apparently. Dyna beth mae'r paramedics yn dweud. Mae'r dyn hwn yn gweld fi. Consultant. Gofyn os tal fi ydy'r next of kin. Fi'n explaino bod mama wedi marw a brawd yn y carchar, so... Yeah. I guess mae yn fi. A dyna pryd mae'n dweud yn araf iawn. Bod Darren byth yn mynd I bod yr un peth eto. Cwpl o oriau wedyn, mae'n deffro. Edrych arno fi fel mae byth wedi gweld fi o'r blaen. Fel babi bach. Sydd methu ffindio geiriau. A byth yn mynd I gallu. Dywaith di yw hyn? Tydi a'i boddodd? Bu hon yn chwaer I mi. Yr unig un na cheisiodd elwa arnaf. Ond estyn llaw a maddau. A mynd i'w byd heb elliw bai. A fyny di fy moddi unau yn awr? Ai mi yw'r wrai
ei gan ffyddlon gyntaf erioed. Yr wyt ti'n ddewin, Gwydion, yn ddofn dy ddisg, yn rymus a rhyfygus i rwymo natur, a chwarae ar pwerau sy'n y creigiau i beth? I borthu chwant. Roedd gennyt nai. Fe hoffaist ef yn fwy nath blant dy hun. Mynaist blygu'r elfennau i foddio dy falchder. Herio tynged, roi hyd ar donau'r môr, rheibio ysbryd y fforest yn wraig o gnawd. Felly fe'n clymwyd unau i weini'n geithferch, i roddi plant i'th nai i sefydlu ein linach, a'i sio i'r nos i anghofio anffawd ei ach. Ateb fi, Gwydion! Ond i dyna'r cynllun? Roedd tynged ar fab ar ei anrhod, na chai ef wraig fyth o blith merched dynion, na mag i mab. Ildiau ef ddim yw dynged, nac ef na thithau. Daliwyd fi yn arf, yn declyn eich dwylo i dwyllo ffawd. Ai mi a fi'n annaturiol? Ai cam i mi a wneithir yn ôl fy anian? Yn biliais arno. Y llanc nas gwnaed i'w garu i edrych arnaf am hoffi unwaith fy mwyn fy hun. Ond mynodd yntau ganu i'w etifedd, a dweud ei stori ola wrth air ei obaith. Ni ddoi ef o yfori ei freuddwydion i mewn i heddiw. Gwag, fy nghalon i.